Yeqwa u ad yeqwu ussan-agi leqdic i temdint n Tizi Wezzu. D leqdic ara icudden neɣ icudden ar yidles, ar umezruy, ar izerfan n wemdan akked tsertit. Ass n ssebt 14 dujember ideg ara yili waṭas n leqdic, imi ad d-tili yiwet n temlilit deg uxxam ukabar le FFS, anda Mass Brahim Meẓyani, sénateur ukabar-agi, ad d-yawi awal ɣef izerfan n wemdan ilmend n wass agraɣlan uzerfan n wemdan. I lweqt-nni ad d-tili yiwet n temlilit ɣef wawalen n tmaziɣt i ssexdamen di ttawilat ineɣmasen neɣ les médias. D timlilit ideg i d-yettwaheggan sɣur Asqamu Ɛlayen n Tmaziɣt neɣ le HCA. D timlilit ara d-yilin deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. I tmeddit n wass ad d-tili yiwet n temlilit mebla ccek ad tili ḥlawet d ucennay Lani Rabaḥ. Lani Rabaḥ yettwassen s tuɣac-is, tayri, d wayen nniḍen iḥemmlen ilemẓiyen d tlemẓiyin. Ass n lḥedd, Belɛid Ɛebrika, yettwassnen s leqdic-is i le mouvement Leɛruc, ad ibedd zdat n ccṛeɛ. Meɛna arǧut, d ccṛeɛ usɛeddi n dduktura-ines i tesdawit n Mulud At Mɛemmer. Mebla ccek, aṭas ara d-iḥeḍren le procès-agi. Akken teẓram neɣ ur teẓrim, ussan-agi iɛeddan aṭas n temliliyin d leqdicat i d-yellan. D leqdicat am tejmilt i Nelson Mandela i d-yellan deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, akked timlilit ɣef ssrabes lɛamma neɣ les services publics i tesdawit n Mulud At Mɛemmer. Akken d-tella yiwet n temlilit f umezruy i d-yewwin ɣef l'opération Afrux Azerqaq neɣ l'Oiseau Bleu i d-ihegga tidukla ilemẓiyen, l'UNJA, deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.